khat hi, ipi ti ding ham. Milen khat ahi teng le thu asei ji hi. Hivang kei tunia hi jeh chu hilouvin, Pathen in eipuina jal a ding thei kahi jeh in amasapen in Pathen kathangvah e. Chule, nabol thei Pathen ahi jeh in kaloupi, kei hinkho jong hi, nasei ding kati. Nasei ding kahi lou jeh in, sao tah jong kadei vang a kalung thei lou ding ahi. Class 12 kaneo lai ahin, amasapen hin kalekha sim chu dol ahin pan in kati. Kei hi kalekha sim ahin, lekha them lou tah kahin, promote ho, simple pass ho kahung ji teng le hin, kapa koma kasei jin, He pa, simple pass in kahung helou le, promote in kahung ji e, tin kipa thu ho kasei jin. Ale kapa hin, kabil eihepeh jin. Hiti chun lekha jong hi hethei lou tah kahin. Kapa hi kaneo a kona genthei tah a mai kol chu he ahin. Lampam a, nisa noiya kol chu ahena hin nikhat hi an thah in kachen. Ale lampam a kadinna hin kapa chu kaga vet ahile ama hi alulhu in eimut suh lheh jingin nisa in amai akho in thousi ho le khoi hon abom in. Hiti chun kol chu chu alhum ahi jeh chun thousi ho le khoi ho chun abom in kapa hi alulhu jingin. Hiche a kavet ahin kalainat behseh in lampam a hin kalhi lungdoh tan. Hiche ahin ken kagel chu ipi ham kati ahile, kapan genthei tah a, hitia hi eivah hi he o ti kageldoh in. Chubanin, kol chu hitia alulhu jing lai a chun, pasal thum le li ahung uvin, kol chu hetna chu hitin abang khu habeh in anbeng uvin. Kol chu, kol chu, gang o kakino ve anti kit nalai uvin. Chua chun kapa hin gangtah in eimut suh sasa chun ahe in, amit chu kavet na hile lungsetna dimset jingin, a-ul kai chut chut jingin. Kalainat behseh in kapa hin ahile lal tah a khon li khon nga ahe jong chu 10, 20 beh bang achoh kit u ahin. Kei fi kaga hisah mai lha fi toh. Hiche nia khoa kona chu themlou tah hijongle kahung kihambol in. Lekha sim chu tun Pathen jal in, BA kajou tan. Imacha ahi naipon tulai pao a sei dinga chu Manipur gamsunga jong BA pass sangin changpol ahahsa tai ti jong um in imacha ahipon. Hijongle Pathen in kalampi eipuina hi lekha sim joulou dinga jong um kahin. Hijongle hichan geiya lekha kasim hi kei a dinga thil lul tah ahi ti jong Pakai min in kaphongdoh in. Chule, BA kajo ni jong chun ka class uva kagel ahile, practical exam kabol a, geography honours a kabol ahin. Practical exam kajo chai chai ahin, kalhi alung in katouna mun ahin. Chua chu ken kaloi ho koma hin kasei in, cha le neh thei kakousah in, chun ka sir pau koma, sir phat chomkhat neimansah in katin, mitlhi lung chut chut in taona kamang in, ka class ho koma chun kasei in. Tuni nikhoa nangho toh lekha joukhom thei a kaum hi Pathen jal ahin. Nu le pa pha nanei uvin, nanu napa uvin lekha nasimsah jouvin, tunin najou thei un kipah un, Pathen thangvah chimlou in um un. Kei hinkhoa hin, class 12 kasim chai ahin, kei hin kapa koma, He pa, 12 kachai chai le science la in kating, MBBS training ho, MBBS class neilahsah in lang, nikho khat teng le medical langa officer khat hiding kanom e tin kana sei in. Kapa hin, Henge boi, tin kihambol tah in kinepna neipum in 12 kahin jou tan. 11 kasim kum a pat hin kapa hi adammo in. Kum 2 tabang hi kapa hi hatah in kabuipi in, ajun jong, ajo jona a chu, ajun jong kabu, a-eh jong kabu, hitia chu, latrine ache teng jongle hin, Pathen jal in kakisei phat neipon, katha jong hat kim in tin. Kapa hi kanung a hin kapu jin. Kapu jin latrine lam chu tou ahin, latrine a chun kapui jin, latrine a eh athah chai chai teng le, tia chu, jachat lou hila chu, eh thahna hong chu kisop jing ahin. Hichan gei hin kapa hi kana buipi in, mitlhi pum a Pathen koma kana tao hi kangaito ahile kei hi, tu le tu hin Pisgah Churachandpur a kanu toh kanaote thum toh kacheng in, nao numei khat le pasal ni kanei in, Pathen jal in amaho jong adamsel uvin, aneopen jong class 6 ahitan. Kanu hi mi veisi, kapa sanga jong bei masa dinga min ana ginmo ahin. Ajeh chu ama hi naobu a cancer ana um ahin. Chujongle thinnat ho jong ana nei in. Tuni chan geiya khun phengai giu a hin khumang ahin. Kanu hi damthei lou jeh hin na hamsa jong atong thei pon. Hijongle Pathen in tha apeh khamkham in kah lah le pon akhui jin. Chule Pathen in tuni nikhoa kei, kahinkhoa dinga eipeh ka talent hi vahchoina sa ahin. Mi sangin jong thepna chungnunna jong kanei pon, jilna jong kanei pon. Hijongle Pathen in eipui dan hi akidang in. Chua kapa genthei tah a kabuipi jing lai hin class 12 kahin jou tan. Kapa hi class 12 kasim, exam kajo jou ahin. Kapa hi thi ding dinmun a um hi, kidney fail ahin. Kahet phat hin kei jong hin kagel a jan khangkim in kathou in. Pathen koma kataovin, Pakai, tuni nikho hi kapa hinkho hi nalah ahile ikati ding ham? Kei jong hi chapangcha kahi nalaiyin, kanu la chat thei pontin, kanaote la neocha ahi nalaiyin, Pakai, ikati ding ham? Lekha simna langa jong mi phalhel ding, ijakai a tu dinmun a jong genthei kahiuvin, ikati ding ham tin kataovin. Hiche phat hin kei jong kakigel, kakigel in ka imu thei tapon. Pung 1 makhai don ahitan, kanu hin, Boi, ipi dinga toi lele nahim, hungin imu tate, tin. Henu, imun akhoh poi, kei ka imu thei tapoi. Henu, Pathen henga kitepna kanei ahiven. Jingkah le khun kache ding, Peniel mol a ni sagi taona kagaman ding. Ni sagi lhin ni le neihung pui ding, hiche masanga chu vil jong neihung vil lou ding ahi, katin. Cheng khat jong neipe hih in, kagilkel teng le jou le neh thei khat gane kha nge, katin. Kanom pon, kanu in jong tui bottle khat eigot peh in, kanao in, He u, kei jong kahung ding ahi, tin, hung ta boi chete, katin, kache lhonin. Ahile, Peniel mol a hin taona kanei pan lhon tan. Ani thum, ani li ni ho hin, i oi chu ana in, i thal in jong aki imu thei pon, gilkel chu aji um pon. Hile, iche a jongle ilungvai jing, imasanga hi kilhu jing ahin, khatvei jong kakiba lhuhna in, kakhut jong kakitah ko kit in. Hile, hitichun genthei tah in kaum in ahile. Ajo jona hin, Peniel neinu hin, Peniel chowkidar nu hin, eivelal behseh lhon tan kaka, jan le oi ka oi lhon na, kaka lhon na, kaka ji lhon chu ajai. Chun dal atam in ahon in anchoi in, Boi, thi beh hi hom in. Ajeh chu Pathen thu hijongle, mihem in lhagao thu a hijongle, tahsa a ilhahsam tengle Pathen akibon jou poi tin, Henu, nasei kha hijongle, Pakai henga kitepna nei kahin, neipeh da jing tan, katin, kamitlhi kakitheh tan. Kanao hin, Jachi pi sei am tia ahile, He o, kathi ding tai, chi tate, tijin, Boi, Pathen henga ikitepna, katin, Matthew bung 7 chang 7 na, Thomun kapeh ding nahiuve, holun namu ding ahi, kiuvun kihon peh ding nahiuve, ti Bible chang hin kapansa in ni sagi sung chun. Hichun kanunga hin nupi khat Lusei ho, Hmar ho khat le atunu khat jong ataovin. Ni thum ni ajing ahin, ahusan hon kajai nilhah lang ahin, kot hongin atin, numei chapang um kahi hon jeh chun kot jong kahon ngai hon lou ahin. Koi nahi ham kati le, Boi, kot hong o, antin, nupi o hi phat chun kahon hon ahile, Ipi jeh a natao lhon ham atin. Henu, kapa hi thi dinga um ahitan. Ama dinga katao lhon ahi kati le, jan lhah pat a nahusan hon kangai le, nalha lhon ase lheh jengin, nagim lheh jeng lhonin, ahile ipi bol a hichan nom nom ahi, atin, ama jong akap tan. Hiche aman athusei kalungthim akhoi tah khat chu ipi ham tia ahile, tulai khangthah tampi, anu apa sulung jing jong atam tan. Khamna thei a, achapa lop ahin. Achapa akineppi penpen khamna thei a lop chu, ama dinga hung tao kahi, kachapa hi in le long jong aton tapoi tin, nasatah in eitongkha in. Inu ipan leiset chunga thisan naisan senga genthei tah hina, hitabanga chu hinkho man katin, ama ding jong chun kataovin, keipa ding jong chun kataovin. Hitichun ajing dung hin, abanin, tunin jong ilah uva aumin, tunin kakipah mama jingin, muntina hin mun tamtah ka testimony jong kaseitan, kasei teng le kei jong kakane in, ka emotional doh jin, kakap jin ahinla, tuni lhah vang hi, kei jong Pathen in phatthei eiboh noi kipah tah a seilhah tei ding kagon. Hiche laitah hin an ngol taona a hung nungah khat aumin, U Nei, lungset tah in khatvei hung din til uchun kipah inte he o. Ama hi, tunin amel kamu na hile kakipah lheh jingin, ama hi an ngol taona a dingin ama jong ahung kalsong kit in. Hiche dinmun a kanao toh kataona hon chu ahi, ama jong ahin. Ama toh hin, chule anute khat toh, atunu toh kakiloikhom jiuvin, tichun kalunggel u kaseikhom jiuvin. Lel tah hin kapaneo le kanu hin, ni sagi hin ni hin hung puidoh lhonin. I o jong soh ji talou ahin, ajeh chu akilhahsam val teng le. Kei le kanao jong hi aning khat khat a cabin a hin, aning khat khat a hin touna aumin. Achun kalum ji lhonin, kathal hon a ka imut thei ji lhon lou phat chun kasih hon a hilou le kadilsu ji lhonin. Kakivetu lhonin kathi hon asoh jin, kanao jong chun, He u, kathi ding tai, neipuidoh tan, tin sei jin jongle, Boi, hiti chun um hih in, Pathen henga kitepna hepa thi le iti ding ham kati le ama jong chu chapang lunggel chun akitah ding chun aum teitei jin. Hiti chun ni sagi hung lhin ni hin kanu hin kapaneo toh eihung puidoh lhonin, changnoi ahin choi in, changnoi hin ni ni eibah un, chujou chun bohum einehsah pan un. Hiche dinmun a kakinepna chu ipi ham tile, Pathen in kapeh ding ahi, atia kathum ahin. Ka Pathen in kathumna hi iti jongle eisanpeh ding ahi, ti hi ken kakinepna ahin. Phat ahung chen ahile, kapa hi hospital a ahung natset phat hin kapui tauvin. Hospital a ka um lai tah uva hin, thisan lhangai in aum tan, Sangsangkim hin alel lheh jeng. Athuhgimna chu kabe jou poi. He Pa, khovah nei ngadoh pi teitei in. Khovah ngadoh teitei in, kho hung vah teng le, ka thisan kana hop ding, nadam teitei ding ahi. Pathen koma jong nadam dinga katao ahi, kati le kapan, hinge boi ati. Hinge jong chu ati thei tapoi. Ati. Hiti phat chun ken jong kasei in, polanga kalhaidoh in, aum jong kavet jou lou phat in, polanga kalhaidoh in, hospital a latrine sunga hin kalut tan. Kadilsu in, latrine anam cheh lheh vang chun, kalunggel a kangaichat alet behseh jeh chun ken jong, Delhi mun a chun, latrine jong chu kakidah tapon. Katoulha jingin kadilsun, Pakai, tuni nikho hi kapa hinkho hi nalah le, ikati ding. Nakoma kathum hilou ham. Ipi dinga alaicha kona um hitam, kati, kakap jah jingin. Hijongle Pathen thilgon chu mihem lunggel toh abang pon. Pathen program ahung lhung tan, jingkah pung 8:30 vel hin kapa hi eive jing, kagentheipi behseh jeh chun aman jong eiven. Alhisuh in, kanao, eina seipeh chun, nanaote chengse, mi nungpha hih jongle chun, class 12 nachai tan. Nanaote khankho ding hi nahin gel ding ahi ti hi eisei in, kei lah numei chapang cha kahi nalai in, lunggel jong pilhing nailou kahin, kapan hiche asei chu adonbut ji kahepon, kakap la jingin, He pa, kanom poi, katin. Kapa hung laicha phat hin puna khu khumu hin, kap jong kakap thei tapon, angol kabang jingin, kati akon in, tichun hospital sunga chun kalhu jingin. In kalhun a hin, kanaote umchan chu kavet ahile, kanaonu hi, kanoiya nu hi, hospital a an thah dingin tiffin akichoi in auto ana ngah in, anoi kit a pa hi, miho agache uvin, aseipeh nom pouvin, kapa thi phat hin, amaho jong ache uvin. In ho chu agahe theng uvin. Tarpaulin ho asong uvin. Kanaopa hin ipi asei ham tia, kei chun kapa hi dam a, ajou khat le in ho hi nen deh duh le anin kital inte ati a. Chua hi ahung hetheng u hinte atin, tarpaulin song ho chu ana kithopi in, aneopa marble ana kichen in. Ambulance a kona kahung kumlhah u chun kanaonu hin kapa lung ana dopdoh phat um in. Kapa lung ana dopdoh phat uvin, a tiffin chu tola ana sep jah jingin ahung lhaisih in, He pa, ati. He u, atin, kei koma hung chun ahung jing uvin, kanaote sese kakoi in, kakap uvin. Hiche dinmun a ken kalunggel a chun Pathen in kei eilungset poi ti hi kalungthim a kon masapen. Ajeh chu kakigimbolna le kataona ho, jan khang khang a katao a, Pakai hisan a kakigimbol a, eilungset poi, kataona jong Pathen in asang nom poi ti hi kalunggel ahi jeh chun. Chuphat chun kei jong hin kakigel ngaise tan, taona jong man lou ding, khop jong kikhom lou dinga kana kigel lha ahitai. Chuti dinmun a hin Pastor pan Pathen thu ana sim in Bible chang a hin, Pathen lunggil, Pathen lunggot, Pathen thilgon chu mihem lunggot toh abah lou dan Bible chang khat ahin simdoh in. Insung kalutna hile kapi hi alam in vahchoi la asan, van lang anga in amitlhi long chut chut in. Kanao hi van khopi, vantil sang jalenna chu alhatdam changte jong cheng ding. Hiche la ahin sah phat chun kei jong kavetna hile kalhagao lungthim nasatah in eihoupi in. Chua chun Pathen program ahi katin kei jong kakap lha jingin Pathen koma kataovin. Pakai, tuni nikho a hin nangin hitobang in nalhunsah hin, nakoma kalunggel kalhut lou jong ahipon. Kachagat jeh a neimolphoh sah le vang nei oimo hih in, tia kasei jing ahi. Pathen in kagentheina, kalunggel, kathumna ho chu eihetpeh lou ahipon, kei a dinga thilpha agon joh in tunin kalan Pathen kathangvah e. September lha a thi ahin kapa hi. Kanu hin kapa thi jou ahin, Boi, nanaote hi government school a kaisah hitin, eini thinglhang a natong in che tahite, ati. Ken kasei ahin, Henu, nalim jong ven, natong thei nahipoi. Na natoh ahile, jingdung thaidung a nang jong abep bep hi kit natin, keiho iti ding e nati ham. Pathen in eimolpho sah lou diu ahi ti lungletna tah khat Pathen in eina pe in. Hiti chun kanom poi, kanaote jong a school kaina khelsah poute katin. Hiche kapa hung thi jou tila kahinkho man chu ipi ti ham tile, kakihetpi sa khat ni jong in lampi a kakitopi a, eihou lou ahile kalungthim chih dan dan chu kaka jing ji ahi. Ajeh chu ipi ham tile, chaga kahi jeh a chu, chaga hinkho hi aji umlou ahin. Kanu umna lai ahin, ahivang kapa um talou jeh chun, ichan ham khat in kabeidong lheh jingin, ahin nanu le pa kikim lou ahin, hinkho mang ho iti tadem ti kagel ahile, hahsat ding dan chu kathoh jou pon. Hichun, lampi a mi toh kitoh teng jongle, chua kon chun loi le pai jong kapol tapon, kaloi kapai jouse a konin kakikang se. Ajeh chu kahinkho man chu, lungpi tah a hinkho kaman ahung ngai phat chun, loi le pai jong pol talou hel in college kache jongle, auto a jong katou ngam lou, hita chu jugali a jong kahung kon ji, nilhah khat jong hi, exam ding kon ahi phat hin kei jong hin BA Churachandpur a Government College a admit kakibol in, hichun kakai jin, sum kahol jin, amasa penpen in kei la thinglhoh in kache in, na katoh kha lou vang chun itutu a, ati jing, itutu dungjui a, ei jong situation chu um jing ti tabang khat kon, amasa pen in kei la thinglhoh a kachena banin, jugali ho kakon jin, sat sunga ikon a jongle, Hepa, natong in neikonsah tango, iti ahile, nang numei chapang ipi na natoh doh ding ham, atin, eihou sel jin. Ahipoi hepa, hiti kati ka condition ahi jin, neitohsah in, iti ahile, min 300 alo le in 200 kilo, itoh kibang thotho, i in jot phat jong kibang thotho, hiti chun mi sanga lhon lhon jong kilo ji. Chule, natoh ding umlou nile, rickshaw khat kanei uvin. Chu rickshaw a chun, Dilthei ho a kon twihahna gam ahi jin. Kholmon lang ahilou le, Koitel lang a rickshaw katol jin, ken kaheh jin, kanaote toh kache jiuvin. Khatvei mi a ithah peh le 150 ti ho min eipe jiuvin, tia chu twi ho kathah peh jiu. Ban le jugali na ho jong katoh ji. Ban le second hand ho jong khu nilhah college kai kichan phat tin le second hand ho khu 50, 60 man ho jong khu kala a, fitting kabol ji a, kasop thing a, istri katah a, 100, 200 ho kakijuh ji. Tia chu kajan vapi ji. Hiti chun phat ahung chen ahile khatvei hi sat chungin kakon in hapta khat jen hi kakhut jong avang in an jong kane thei tapon. Hiti chun kalaina behseh in jan khat hi kakap tan, Henu, ipi dia hibang lom lom a hi Pathen in eikoi u ham, katin. Kanu hin Pathen in nupha eipen, alunglen in taona eimanpeh in, Boi, lungneo hih in, atin. Ahile chua hin kanu jong hin eive jin, an kaneh thei lou a, kakhut na kasa, kakhut kasem sem na chun kanun eive in alhi akichih in. Boi, Pathen in phatthei naboh hen, nikho khat le kapa jong hin, tuni nikho a hi kaseidoh nom pen tah khat chu, nu le pa Pathen het jeh in chate hi Bible in akhang akhang a phatthei boh thei Pathen ahinla, ichonset vanga akhang akhang a gaosap thei Pathen ahi ti hi adih in. Nu le pa pha kanei jeh chun kapa jong hin Pathen a amasa khun seh le hin ana tao jeh in Pathen henga kei kahinkho diu hin eina taopeh jiuvin. Jou teng le chun lungleng tah in van lam asang jin, van gam ngaila ho ana sa jin. Tia kapa hi kabuipi laitah hin, kagenthei behseh jingin, college jong pha pha seh a kakai jou talou, kahung lhun ji teng le cycle kakimat nai tia chu tuition la ho koma, anot no kathum ji, bangin an it ji tia chu, kahinkho man chu kapan abet jeh le ama jong kabuipi jingin ha kahung lhun le, jan jong le hin kanu le kapa lupna jalkhun anoiya hi pheh kakipha jia, good night kakihal jia. Tula chu ka imut ji hin, ajeh chu ipi ham tile jan le kapa bang chu ahung boi ahile, kanu jong hi mi veise ahi jeh in kho ahe ji pon. Kapa koma hi tula hi ka imut jia, jan khat jong hi kalaina mama jingin phone ei call in, acha theilou phat hin phone ameh in. Kei chun kalujun a phone kakoi ahin, kajapon, alhase lheh jingin, Hepa nei ngaidam in kajah lou ahi, katin jingkah chun kathi dih chet ne, kachat le nei lha khu dih chet ne tin. Kagenthei dan ho chu aven ahile kapan jong eilungset behseh in, kanao ven, Nikho khat le Pathen in natun ding ahi, eitin eina seipeh in. Chule kapan phatthei eina boh chu, koiman jong nasimmo da hen boi, mi ngailut, mi lungset changin ati, tunin aguilhung in. Tunia mi ngailut, mi lungset thei a eikoi Pathen kathangvah e. Kanaote hi alungneo jong kana nom pon. Oja jong kahung pangin, lou ho jong kabolin, thinglhang a hin oja kapangin, jugali natoh ho a chun kajo tapon. Application form hi ka apply jin, 12 jou bep kahi jeh chun school ho, school tha jong kachang jou pon. Thinglhang kho khat a hin oja in kapang. Kalou ho hi kanu kathot jin, kanu, kikhit tah in ana mang ta o kati. Abonchan kanu kathot jin. Kei hin lou kabolin, lou a chun muchi neocha cha katuin. Chu chu kajoh jin. Kei le kei kakitao da le. Pathen in eilungset in ka oja panna jong chun, kanu le kapa, haosa teni hin eina lungset lhonin, tuni chan gei hin kanu kapa tahtah bangin amani kakisem in. Kachena jousea jong amani kageldoh jingin. Boi, chaga kahi tin lungneo hih in atin, von ho jong eichohpeh ji lhonin, ka inkote jong kanaote ho adammo tengle kei hi kaumna muna kanu kah le pon khuiya che ji, Pakai, nangin neipeh naote hi. Kapa la um tapon, kanu la kho hung vahdoh le adam ahile bazar a che jin. Kei la chulanga kaumdoh in, naote neipeh cheng thum hi, Pakai, nu hinlou, pa hinlou tia akisei louna dingin neihilpeh in, neipopeh in, neichinpeh in tin kanaote dingin an ngol in katao tao jingin. Pathen jal in tuni chan geiya naote jong mi lungnatna dinga hilou le kipisi a Pathen lungnatna dinga hinkho mang kamu lou jal in Pathen kathangvah kit in. Chule, hiche dinmun a hin Pathen in kataona eisuhmil peh lou jal hin khatvei hi chuti kakilah in kachedoh in exam, sum kalo in hitichun exam form fill up dinga kache ahile hin kasum hi alhin jou lou phat in ka form eilah peh uvin kakap tan kalha ase behseh in exam bol thei lou dinga kaum chu kei le kapu na behseh in kahung in, in a hin kakap in chuchun kapan ana sah jing, aloupina pahcha bangin hin natui alung dildil til ahi. Kapa la dan in kangaito in, lhagao lama kahat jeh hilouvin kapa la dan a kangaito jeh chun kapa puldouna dingin kache in, studio a hin kakhum tan, S Haopu studio a kache in, He pu, Kipgen te hi jeh chun ken jong kanu Kipgen hi jeh chun ma chu He pu kati in. He pu, lungset tah in chulai hi neikhum sah in, kathoh lel behseh e, kapa pul kadou lel nahi kati in. Ama jong sum eilah peh pon eikhum sah in. Hiche la hi editing abol laitah hin, tuchunga sponsor eibolpeh Pu Kampu Doungel, Khodingtha B a cheng le a inneipi in, amani hin kala hi aga jadoh lhon in. Ale, chua hin kei kathep ahipoi. Koima changa jong thepna kanei lou ahi. Hijongle Pathen in na atoh phat chun amani lungthim a hin lhagao o in aging in. Hiche la sanu hi ala dang jong neipe lhon o tile, la dang asapoi tin kahinkho ho toh aseipeh ahile, eilungset behseh lhon in tichun. Ama hi, amani hin, kei hi mongsep a kache in kahung lhun a hin kisil dingin kavon hong kakisut lhah pon ve lai chan a kave tan. Ale chua hin kasampu ham khat chu kaga kihei in kanung che ahile, eiti a network jong um khalou chulai room sunga chun. Houin mol a kakaldoh jeh a ka inkote phone kabol ji ahin. Kaumna gam a jong chun ken insung hahsat jeh a numei chapang mun chom a umdoh kahin, kanu kapan eihilna lhaso pong katin. Hahsa lheh jongle katin, houin toh, kaumna in toh, school bouseh a kaum, mun dang kitia kapot ngailou, kum 2 sung kaum vangin eihelou jong ana um uvin. Ajeh chu, min eiseiset kha ding kagel ahile hahsa kasa in. Hijeh chun, ka school chapang ho katildoh jin, lhaseh le hin, lha kichai chai le hin, an ngol taona kamang jiuvin, keiho kei a dingin jong kakitaosah jin. Tuni chan jong khun thinglhang in neocha hi vangin, haosa ten jong a-it uvin ajeh chu kamitlhi kasenna le, amasa khun khun a kathoh a Pathen koma kataona lungleng pumpum a Pathen kom kabutna, phatthei kachanna kamitlhi ho umna ahi tin kasei in amanin jong aphet nom hon pon. Ahile, chulai dinmun a chun, ken kalunggel a chu, kanaote hi alungneo ding kanop lou jeh a chu, na chom chom jong kana toh jin ahivangin, eilungset in nu le pa pha eipeh hon na bana i sponsor ding ahung um phat chun, kading lai kalhu jingin, Pakai na vahchoi la sa dinga pha neisah mong mong ahi ahile, apat apat achaichan nei umpin lang, minthan ding jong kati poi hepa, minthan ding jong neipe in, ahin vang ka aw hi lhagao aw in ging hen lang, mihem lungsung tongkha in thu sei hen tin Pathen koma an ngol in kana taovin. Chule Pakai vahchoi la jong hi nangin neipe in tin ka taovin. Ale hitia tuni nikho a hilai muna, kei jong kasei sao kigu tan. Ima jouse hi an ka ngol a Pathen koma taona kaman jeh a, hitabang hi kalhun ahi ti kaphongdoh nom in. Chule nikum February 2017 a chun ka first album chu kana release in la kahin sah kal hi kum khat ahin, kum khat ho ahung lhing tan. Ahivangin Pathen in akum akum a la hin sah a koiman amu jou lou, kei sanga them jo ching jo tamtah in jong amu jou lou. Ngailutna jal in thilpha kidang eibolpeh in. Ale ka album kahin semdoh dinga vang hin, ka album hi Ngailutna Bukim ti kamin volona hi kasei nom in. Kahinkho hi aboncha kia jong kasei lou ahitan, kagenthei thu ho jong ajeh chu message jong thupi sei jong kahi lou jeh in. Hitia kahinkho a kagenthei laiya kona eihin puidoh a vahchoi la sa thei dinga, vahchoi la sa ho hi kana ot ta mama jin, itile amaho tabang kasa thei ding o kati uva kalunggel a neokhat jong kinepna kanei lou ahin. Nasa dingin jong kana kigel poi. Ahinla ijakai a thuneipan kadinga thilpha eigonpeh jeh in eingailu ding sopi eipen. Hiti chun la sem hon jong ngailutna neitah in lunggil tah in la eihin peuvin. Pathen in kataona asangin, la ho jong tuni chan gei min eingailutna thei in apangin, ala jong ngai ahipon, a-o jong ngai ahipon, asanu jong them ahipon. Hinla Pathen in mihem khat dinga thil akoi kiti hi koiman apel thei lou ahi. An ngol a kana taona Pakai, ka-o hi nangman neihalsah in lang, ka-o hi thepna jong kanei poi, chihna jong kanei poi, koima phahna jong kanei poi hijongle, genthei tah hijongle, ka u tenin jong sum le pai senga ei sponsor ding ahitah le, nang vahchoi thei dinga o le kam neipeh pa hi mi lhagao lungthim tongkha hen ti kathumna pa hi. Solomon lengpa Pathen koma Pakai amite chunga vaihom themna athuma, Pathen in minphatna, haosatna le chihna jong apeh bang chun, kathum khel lamin Pathen in minphatna jong eipen, ngailutna jong eipen, Pathen kathangvah kit e. Hiti chun, Pathen in eingailutna chu kagel a ahile, hichan gei kalhunna chu kamang lama jong kamat phah lou, kataona ho jong kageldoh in, O Pathen, hichan gei neingailut ham katin. Hiche thil dang ahipoi, chunga kona nangailutna bukim kachan jal ahi tin. Ka album hi khonung jongle tua sanga kagenthei cheh maithei, kanop jong kanopsah maithei, nopsahna hihen lang gentheina hijongle, ka Pathen kalhakang lou ding, ka Pathen kasuhmil louna dingin, hiche hi kahet jingna dingin ka album masapen Ngailutna Bukim ti kamin vo ding ahi. Hiche hi, hiche kiset hi kei le Pathen kikah a palai ahi tin, chua chu Ngailutna Bukim hi taona toh thua kahin sah ahi. Hiche dungjui chun ken jong la khat kahin kisem in Ngailutna Bukim ti solfa jong kahet lou. Aban le keyboard ho jong, aban le guitar ho imacha jong kahet lou ahi. Hivang chun Pathen in eipeh jeh chun kei jong kamit kasing in taona kamang in Ngailutna Bukim ti la hi kahin kisem in. Kanu nei nuisat in, solfa jong helou a la nasem ti chu atin. Henu, ngai le ngai lou le kasah doh ding chu keima Ngailutna Bukim Pathen a kona kachan hi kala choina, kavahchoina ahi jeh in katin. Ale Pathen in na ahin toh jin tuni chan gei hin, eiho eimi society a hi mi lhom vang uvin, ka album hi 7000 lam hi kajoh doh tan. Kei khut tah a konin, akidang in, aloupi in, leiset ahi jeh in thil hi ase le apha jong akihel in. Mihem khat chun igel phah lou thil jong ichunga asei maithei. Hinla eilungset pa Pathen in eiumpi laisin kei vang. Min eiseiset jeh in jong lhadai pung kating. Min eitaitom jeh in jong lhadai pung kating. Min eidopsang jeh in jong lhasam chom pung e ti kakigelna ahi. Chua chu taona ahilou ahile, jing nikho a jong ipi hung lhung ding ham mihem in akisei thei pon. Imalou, keima hi Pathen in eilungset jal in, nikum October tarik 2 chun kanu toh kaga la lhon in. MLA Pi Nemcha Kipgen a konin kana sangin, Kuki Welfare Senior Citizens Forum hon, amahon Best Singer of the Year 2017 eina peuvin, award eina peuvin. Tukum jong chun March lha chun Lelte Award, Lelte Chibil Award ti, neighboring community tin geldohna eihin nei un Mizoram ten award eisu chu amaho Lelte committee ho, Lelte Award hi vahchoi lasa a kidopsangna le pachatna a kipe hin nam khat a mi khat khat bou kipe ahin. Hichun ei Kuki mina ding chun Pathen jal in kei kaga che in, hichun award eipeuvin. Award kan san nia jong hin kahung kile ahin, Hmar community a khat, Paite community a khat, kei chu Thadou Kuki community a kache ahin. Kahung lhun uva jong hin, eiho hi nam kituh lou te jong ina hi kha jeh uvin vangset um tah in. Ei lamto ding koimacha ana um pon, mi chu sound system jong, gari jong 20 lang ta chu kijui uva sound system pah vui ho toh mi ana kilam chin in. Bulin kahin phah uva hin Mizoram a kona Paite khat le Hmar khat le kei kache u ahi jeh chun kaloi teni hi min sound system ahung lhung tauve atin pah vui toh sound system ho gari kigol dimset in. Ahile kei kahung kha ahile kajah tatan. Ijat gin kisei jongle tahsa mihem hina a pa neilou akihi jeh in mi sanga lungneona khat hi akinei teitei in. Hiche dinmun a jong chun kalha ase behseh jing in kajah jong achan jeh chu, kalhaset chu ipi ham tile alungthim sea lhase jong kahi deh pon. Min eiphatbol hih e tia jong chu kagel deh pon. Hivanga kasei banga chu ilungthim a hi akon khat um jing ahin. Hiche dinmun a chun amaho hi lam nahung kum lou ding mo atin. Kei mo Tuibung lama einga u katin. Kajou lou. Ajeh chu ipi ham tile min eimusit kha jong chu kanom kit pon. Kalungthim a chu kakilet tah ham la kahe pon. Kei Tuibung lama einga uve katin. Eima kasei taitai a chu kathi lung jing ahin. Ajeh chu kapoh jou lou behseh jeh chun. Amanin jong ahe jing hon in. Alamkai ho koma avasei in la lam khu hiti khati koiman alamdot ding umlou ahi tin. Amaho jong chu aching un Pathen jal in jat dang teng akidom thim un. Kei chu eihung pui lha masapen uvin pahvui eiopi uvin ka imut jing jan ni gari a hung kitou chu kanang kang jing in. Hichun pahvui eiopi uvin kei chu eipapoh masapen uvin ban in kaloi teni jong gari a eidinsah uvin Lamka sung eivelpi uvin. Sound system ho media ho jong anpui uvin thupi tah in. Hiche nikho chun o kagel a ahile Hepa, hichan gei a neingailut nam ti kalungthim a akilang in kamitlhi in eichom in. Ajeh chu than gari chunga kaga din a hitia kakhut kaga jah ho a hitia mihon eimu a, hoi nei lam, hoi nei lam tia chapang hung peng jong group khat jong chun mu lou lam sao eiti kit uve. Chu kagel kit ding tale. Auto cha jong katou ngam lou a, cheng 10 cha jong kadip cha a, tuni lha katoh lou le jinga ipi kaneh ding ham ti lunggel kanei lai. Lampi a khat toh kakitoh a min, kakihetpi khah sa in eihou lou a jongle, kahiti jeh a eihou lou hi o kati a, kalungthim na, min kamchang khat, min eivetsal, mi mit ha ahoi lou jongle kithuh jou lou ahi, inu ipa kikim lou ahile. Min eivet dan jing jong ahoi lou le, lhase khop ma kingai sinu chu. Tua gari chunga kaga din a hitia kaga bol chu, koimacha a din imacha hipon tin, hijongle ka Pathen in eidop dan ho chu kangaito ahile. Thil hi, ijakai a thuneipa Pathen in athilgon chu aloupi in, interview a jong kasei in, kachihna kathepna jeh a kasan ahipoi. Solfa jong kathem poi, ban le guitar hen lang music lama jong ima thepna kanei poi. Ahinlah tuni ka award hi ijakai a thuneipa Pathen in eipeh ahin. State level award ahin chi kei in ka deserve poi, kasanna dinga imacha talent le title jong ima kanei poi. Ahinlah kataona kamitlhi Pathen eihetpeh jeh in, kei a dinga sot a pat a ana koisa ahi. Hijeh chun, kei a dinga akoipa chu leiset mihem chihna, thepna, kei sanga alen jo, alal jo, athem jo tamtah um jongle, amahon eilahpeh jou lou ahi. Kei a dinga akoi jeh a Pathen in kei eipeh jeh a chu, kei a ding chu vannoi min apaltan jou lou, kei kachan ahi bou e tin kasei in. Hichan gei a Pathen in eipuina hi tuni nikho ahin, tu dinmun a jong hin, kei jong chu gol le pai phadan in ka um tan. Ajeh chu ipi ham tile, mi toh kakibang e jong kati nom poi. Hijongle, gol le pai pha, kadei kangai khat jong kane thei tan, kadu khat jong kane thei tan. Masang kahinkho chu, mun khat a kache a min mithai chang khat chang ni eipeh jongle, neh thei ho kachohpeh jou lou jeh a chu. Ane dan a ho ka um a, jachat um a ho um ahin. Ane dan a ho ka um a, kasahao a kathim het jeh a, in kalhun phat le kanaote kapeh jeh. Jong chu kan chohpeh nei ve kati jeh. Hichan gei a chu, kisei ding ham, kimoh lungthim seh seh jing dan khun aum in. Ahin vang Pathen in tuni hin mun thupi tah tah, gam chom a jong tua jong hi Bangalore, Shillong, chule Malaysia, Chennai. Hicheng jong hin phone eihin bol un, Chennai le Bangalore hin ticket a. Amen. Amen. Hallelujah. Pathen thangvah in hen. Tuni nikho a hin, tuni a kei, tuni a hi, this testimony sei teng ahile chun, alung hilou ding khat, chule, kisei ding ham. Milen khat ahi teng le thu asei ji hin. Hivang kei tuni a hi chu hilou vin. Pathen in eipuina jal a ding thei kahi jeh in amasapen. Please do subscribe Cholnunu Media.